Amini rirenge mifano eza hundrwa wandru wa hale neza nyumeni, ridorenga ze exemple ili ridjo hundra ze faida. Fundi, ngaripveza urendza tu vite fait. Harimwa zinu alama, ba tsibakisha na 8 minutes. Ngambezo ne ndzangu, ribakisha na 8 minutes. Alama ya mwando, eka ngawe nizo, yapvo ngandzo udjuwe ukana ngawe na husuda rake djaroha. Ili ndjo hunike solution ndjo kahudje namna udjo kofanya zaima udjitowe, inshallah, au ufanyile mwananyaho witowe, au ufanyile mwanandzani waho witowe. Suwa ngo djifanyile udjitowe, ngedjo ukiri, udjo djifanyile udjitowe. Suwa ngo fanyile mndru umtowe, kapvatsi mushkil. Eya mwando ndayinu, أن تعاني من اضطرابات مفاجئة في السلوكيات والمشاعر وكره بعض الأفراد بمجرد رؤيتهم. Numéro 1. Fundi meza wende haraka, ngamdjo, numéro 1. Eya mwando, ya alama ya mwando, ndekaya hudjiparisa, inu kwamba brusque, hutso changer comportement, huchanger namna wakaya, kudjakana fikira djizo wala kudjazandaliya sha, hutsodjiparisa, huchanger définitif namna wakaya. Comportement huchanger direct. Halafu, ngawe na wandru pvokao eka utso wawona, na wala wandru wa kheri nawe, wetso tabihe roho, we kudjibiwa bure, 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 eka uwawona. Yo nde numéro 1. Numéro 1, ndeka hudjiwono huchanger, yaani brusque. Tsi ndrongo wakanizo. Fundi, utsi répéter, ntsina urépéter, ili rudo pveza rende haraka. Premier, eka utsodjiwona huchanger brusque. Masalani, uka udo swali, ukahandza ndrongo za dini, harimwa seconde, huchanger définitif. Tsi swala, tsi tumu, tsi darasa, tsi huchanger définitif. Yaani, hukaya mndru wa kurwaji na hazi na jitihadi, hutso changer harimwa seconde, yo hambwa, yaani, mufajaa. Yaani, taghyiru sulukiyat, ndeka mndru hatsodja hadjihundru hachanger harimwa brusque, tsi ndrongo mndru yakanizo, yakahambisa mbapvi, leo nge faible, katsudo swali, leo ngu swali. Non, non, au leo sha, hatsodja hadjihundru harimwa dakika hachanger définitif. Enamna yakatsi nde namna liyo, hata, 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 hata. Haka mndru wa dini na dini, hadja djihundru shetwani na ushetwani, batani, tsi swala, djau, hadja djihundru wa mvinyo, bange, ha? Yetsi mndru wa mvinyo, hata msidja uyeka uvuru, hadja djihundru nguvuro bange. Yaani hatso changer brusque, na yo tsi ndrongo zahahe, wala fikira zahahe, hata, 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 hata. Yaani, hadja hachanger définitif. Hayizo iyo nde ya mwando, eka hudjiparisa uka enamna waka. Tsi ndrongo wakanizo sha hutso changer brusque, total, namna piya. Hau, wewona mndru wa kheri nawe, uhwandzo, wa roho ndjema nawe, na wongozi djo kaye wa roho ndjema nawe, sha wetso iviwa naye bure, we kudjiviwa. Yaani, hutso mwona basi we kudjiviwa. Ah, basi. Yaani, hukahandza mndru maho ye uhwandza, na wongodjo kaye uhwandza. Sha ye ajali utsi mwone, ka utso bwale ditso mwano. Yaani, wetso ka kutsa nlezi kutsudjiviwa. Hayi, ye ntsi urende. Non, non, ntsi. Eba ntsi urende. Eba ni kutsandza ube matsoni wone, eza bare. Ah. Kudja mrenda nayi, kudja mndrongoza nayi, yaani, sha yetso bwe matso ahuwono dja basi. Yaani, mujarradi ru'yatihim, ho mndru tso bwale ditso mndru ya mwone, mndru kutso djihundra, katsa nleze roho, kutso djiviwa ni, kutsandza umwone, basi. Yaani, suwa nde mwana, suwa nde mndrumme, suwa nde mndrumshe waho, suwa mbaba waho, suwa mdzadze waho. Yaani, iyo nde nukta ya mwando, eka mndru adjiparisa ze ndrongo mbili izo, harimwa ndzima yapvo, basi iyo nde partie ya mwando. Harimwa ze ndrongo mbili izo, iyo nde première chose, eka udjiparisa niyo hutso changer brusque, tsi ndrongo wakanizo sha hutso djiparisa uchanger, yapvo ngandzo udjuwe kana ngawe na husuda iliyo ho zungoni haho, ya uchanger enamna iyo, ya ufanyiliya ye brusque iyo, hauka husuda ya ukana puissance ya ushinda yatowe mndru roho, yapvo madama o usiku waho kaudjadja, sha ichanger ye comportement direct, pvo watsu ye mauti yatsu hudjiliya, Mngu kadja udjaliya ko usiku udja, yapvo husuda lazima ifanye ye effet yahayo, hau udona mndru wa kheri, pvoka ungu hwandzo ena roho ndjema nawe, suwa nde mwana waho, suwa mdzadze waho, suwa mbaba waho, suwa nde mwana sha, kutsandza utso bwale ditso mwone, na ula mdzadze waho ngu hwandzo ngena roho ndjema sha bayi. Ula mwana hatso, tsidjimramba, hatso usiwa basi. Kutsandza wone mdzadze waho. Yaani, pvala hata hotso kantso dahoni katsira. Ngudjo ona plaisir, yatso sa pvontsi, Yabaki pvo ntsi pvala, harimwa ze daraja, no yatsikwenda honi yaona mdzadze. Yewa, ngudjo djibiwa tso sabo kale, ya, basi, yatsora ntsi, na pvale shamburu ngiyo pvala, oda honi ngapvo télé, ngapvo ndrongo piya, ngapvo raha, ngapvo djau, sha kana wona lezi hotso kantsa wone mdzadze. Yaani, iwi kadjisanta lezi hotso ona mdzadze. Ah, pvale oda honi ze ndrongo piya, ngitso sha katso na lezi hotso kantsa wone mndru mma. Au yatso djo na lezi hotso kantsa ngale mndru mshe, oda hosha, basi, ndotso djuwa roha. Yaani, za bari ndini wandru wanu, wahwandza weze roho sha wetso, haizo, husuda, iyo nde alama ya mwando. Fundi, pveza wendeleye bo wakati ngondao wahise, na pvweze minuti ngizo ntsashi, ndo pveza bo fundi, isheleye ze minuti, raha o wakati wedjahisa, ndo pveza bo fundi, ili ze minuti tsidjohisa. Haizo, iyo nde numéro 1. Numéro 2, naripveze rendza hatru harumwa numéro 2, ika ngamwelewa izo namba ngodjo utedje, mwiya bo fundi uka c'est bon ngasi pvanu, zinu nde ze alama ika ngawe nizo, ngizo 18, tsamba ngizo 18 choses, signe 18. Ika wono ze alama zinu, yapvo bo fundi, ngandzo pveze udjuwe kana, apvo ngawe na husuda kedja roha. Bo fundi zunguwa, même uzunguwa 1000 fois, ye husuda kedja roha, nge bidi itolwe. Ye husuda nge bidi itolwe. Ye mtowodje, yo nde nandzo nihweleze namna udjoka utowe husuda. Il faut nihweleze utowe husuda. Apvo kapvo kedja roha. Zunguwa hata sha pvo kedja roha. Numéro 2 bo fundi, nipveze rendza hatru. تشعر بالملل عند قيام بأي عمل والإصابة ببعض الأمراض العصبية والنفسية وشحوب الوجه وشحوب الوجه. Numéro 3. Ye alama ya raru nde kaya, yaani, ye alama ya raru nde kaya ngotsodjisante na ulemevu mwindji wa bure, ye ziungo zahaho ze changer, ze ndjiya couleur, ze menyeha bure, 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 pvwatsina kahureme mba hindru, wala hundjiya muwade wa mba hindru. Nde numéro 2. Yaani, nde ka ngotsodjiwona mlemevu bure, bure, tsi nde namna wakaya, tsi ndrongo yahaho, hutsodja hundja ulemevu, zila hazi za maesha zahaho za maana, kutsushindo fanya hata mba ndrongo pvale. Zila hazi za dahoni, hazi za maesha. Yaani, hutsondja ulemevu wa bure bure, hurendeha mba mndru fatigué kutsina mba ndrongo ufanyao, na kutsi mndru koko eke huhisa ze nvuu, kutsi mndru mbaye, sha ngawe na ze nvuu zaho ngawe na, na yo tsi ndrongo wakaniyo. Yaani, eka woyi, awoyi mlemevu rangu hale, yo si udjuwa, yo ça va. Awoyi mlemevu rangu hale bo fundi, yo ça va. Sha, we tsi mlemevu rangu hale. We tsi mndru fatigué rangu hale. Sha we mndru courageuse na djitihadi ye ziungo zaho, wo ushinda hupveyo dahoni, ufanye mba hazi, hudjuha uroha, udungu bisi, hwende dja, hutsodja uono harimwa mauda wala hava, hutso changer ziungo zaho zirendeha mwili wa fatigué, fatigué, tsi dahoni, tsi ndo hazini, yaani hutso menyeha, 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 ila mba courage wakaniyo ziungoni, itsodja ichanger harimwa ghafla, yaani iyo alama hau ye ziungo zahaho, eka tsi ndo mwili wa changer ghafla, nde ze suraya ne ngozi yahaho, huono mba ndo yambwao shuhubul wajhi. Ngotsone ziungo zandiso changer. Ngotsoheya buto buto za bizarre, kudja pvaha, kudja tiya malala weke, hutiya malala wo ya humenyo uso. Non, non, non. Yaani, we tsi nde wa kudja tria poda hata la tsuna wo uso, kudja tiya malala wo ya tsune ngozi, kudja djitsuna, sha ngotsona wo uso ne ziungo ye ngozi ngetsi ngo menyeha menyeha, ze nyile ze puha puha, bure, bure, bure mba ndrongo, ngotsona ze nyile zipuha ngwani, ze nyile ngatsi ngo puha. Yo tsi ndrongo wakaniyo, kudja kana nyile ukana masalani, kuka upenya normal, zo upuha, anye kamra penye, zo upuha mbeza normal. Sha tsi ndizo, ngotsona ze nyile ze puha bure bure. Ha, ipva ntsira nde ze nyile ngotsofanya ze nyile zidjipuha, ndwandza ngale ze nyile tsi ngo puha bure bure, ye ngozi ngetsi ngo changer, ndwandza wangaliye ngozi, menyeha bure bure bure. Nawe ipva ntsira nde, woko mi ntsina uwade, kutsina cancer, kutsina uwade wa ngozi, kutsina docteur, ça va, ime ça va dje. Tsintsono docteur anangaliya, c'est bon, ye c'est bon dje. Ye ngozi itsondja imenyeha menyeha, wo uso ngautsi ngo menyeha menyeha, uha mabuto mabuto, uha makulweri makulweri, urendeha tsidji zipumba zipumba, shifuba shihama tsidjidje, ye mba iheya zindru zindru, ye mindru ngetsi ngo menyeha, yaani, yetsi, ipvanu za barindi, yaani, husda. Yo umenya ye ngozi ya mwanadamu, yo umenye suraya ya mwanadamu, husda yena possibilité za utuwa ze nyile za mwanadamu. Hayizo inu nde alama ya pvili, oharimwa ze 18 choses, ikao ngandzo mndru yadjuwe, eka ngawe nayo, yapvo ngandzo udjuwe ukana ye husuda ngawe nayo, raha kedja roha. Mndru yatsidjo uhadaya, Uka kutsina husuda, mratsi uhadaye. Mndru nasome hata, nake doktora, nake majistora, nende Maka na Madina, yende Maka, Madina, yende Egypte, yende ze ntsi za kiarabu yasome pia, eka ze alama 18 zinu. Ngawena ndzima yapvo, lazima udjuka e husuda rake djaro. Ngawena husuda, reka ya hale, reka ya nyumeni, zahe husuda, ngawena husuda. Yapvo pvasa ngiyo solution, entrete dje bo fundi la husuda nito. E inu ya hale, e ya nyumeni, yo autre question. Lo suala djindru adje ka iyo indja hale ngiyo yapvo au nyumeni, iyo sha, kasulu ka ngawena husuda. Apvo sa roha oharimwa ila numéro 2 bo fundi pveza, ishele batsi bakisha na 3 minutes, uka ngarendao ha minute na wakati, bo watukufu wa kheri wa imani. Ze minutes zibakisha na 3 minutes, ishele bapvo ngodjuwa lo Paris, au lo Marseille, magharibi, ngodjo ka pvo katsi hule. Déjà yapvo wakati kautsi hule bo fundi, ngaridjuwao ukana, apvo pvasa wakati kautsi hule ngwandzo wapveze yala magharibi ya waswili. Numéro 3, ngambezo nende haraka, numéro 3, sa tsiro harimwa numéro, ngamwendo harimwa numéro 3. Numéro 3, كثرة نسيان الأمور المهمة وثقل في الرأس ومؤخرة الكتف. Ye numéro 3. Yambilwa ukana كثرة نسيان الأمور. Eka husuda ngiyo zungoni, isa ikantsi, isa ipwalaliye, ikantsi za kweli, kedja roha, yapvo e numéro 3, mndru tsodo diwaza bure bure heni wakati, tsi kawaida, heni mwanadamu ye udiwaza, sontsi pia si wanadamu si udiwaza. Sha, mndru pvokawo yeka namba, ani, le sahau lo tsolawa. Yaani, hatsolawa le sahau, halawa ye ya kendini, ngeka, djambilwa ka nge mdjufu mosha, heni mba ndrongo yetso diwaza. Na yo tsi nde namna kaya, lila fahamu ya kanilo, eka husuda ikantso zungo, yo tsotowa le fahamu, mndru kala wo diwaza bure, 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 hahantsi mapesa pvale katsudjuwa pvo ya rantsi, ye stylo katsudjuwa pvo ya irantsi, mndru amwamba mba ndrongo zipviri nge hesheleya, yapvo tsidjidji, ayi tsidiwaza, ayi, le fahamu lo tsolawa. Haina mba ndrongo amwambia yetso idiwaza, ilawa bure, humwamba tsidjidjawe, idiwaza, hantsi ila katsudjuwa hantsi nda hupvi, lewo tsidjidjawe ni, tsi mndru udiwazo hama normal, hama ndasi, uka sontsi pia si wanadamu si udiwaza, insan, mwanadamu. Ye udala, be, mndru pvoko husuda ikantso zungoni, rake dja roha, ye kalawa le fahamu lahahe. Lo tsolawa, ye kalawa udiwaza bure, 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 ni wakati yetso do diwaza, yo nde alama ya raru. Udiwaza bure, bure, وثقل في الرأس, halafu tsena, yo humkinishiha haka mdziro she hitswa, yaani, ye udjuwa haka mdziro she hitswa, shitswa shahe shitsudo ka idziro, idziro, yaani, ekaya katsudiwaza hakuu, sha madama husuda ikantso zungoni, yapvo madama she hitswa katsudo diwaza, yapvo she hitswa shoka thiqal, shoka idziro, shoka mangavu shitswa shahe, ye kalawa uona hama she hitswa shahe shitsudo ka idziro, tsi mndru amba djeshi maore mba indru idziro, ye usantse she hitswa ma idziro, hama mndru yakazwa mlima she hitswa, she hitswa shahe shoka shilawa udziro, she hitswa shahe tsudo nama, iba mtsirende hama mndru ubihwa she hitswa, hama nguremwa marto, yaani, ye kalawa, ho hitswani, hama mba indru yadja ya mkalantsiza ho hitswani, na douleur zindji, zindji, zindji ho hitswani, hama mndru yarenga mlima, ya mkaza ho hitswani, yaani yambwao ثقل في الرأس, udziro wahe she hitswa, yaani halala utswa hitswa shutsuka hama mndru ya mizwa mlima ho hitswani, hakantsi pvale tsoka hama she hitswa shinu, aiwa, hitswa shinu na aiwa, haya, ngwandzo ala, badi she hitswa shinu, aiwa, haya. Hadja ngu hadisi ne, badi she hitswa shinu, ureme, ndo, she hitswa, shoka shilawa mushkila sha hitswa ya udziro, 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 zila nda zila husuda, pvo zasa zakantsi ho hitswani, pvo ye husuda, yatsulatsa lila fahamu, yele fahamu, sha ngedja na udziro ho hitswani, au, harimwa ye numéro 3 inu, toujours ngelezao endrini, ومؤخرة الكتف, ekaya, she hitswa tsi nde shakantsi wo udziro, yapvo wo udziro uwo, wo ukantso harimwa e mafuzi, wo dingoni mwe le fuzi. Suwa ula udziro, ula lourd, nde udziro, ça veut dire lourd. Ça veut dire shitswa shitsoka lourd. Udziro, yaani thiqali. Ye shifarantsa ritsolagua lourd. Yaani shitswa shahe shitsika lourd, shidziro. Mauri mndru akaziwa shitru shitswani. Eka udziro kautsi harimwa shitswa, ila husuda, yo udzuda ikantsi harimwa e mafuzi. Mafuzi ndanu mabega. Halafu mndru tsudo djisante udziro hunu harimwa e mafuzi hundjao, ye hoziwa hunu bure, bure, bure hundjao. Hundja harimwa e makatif, nda inu yambwao nde mafuzi, mndru tsodo hoziwa hunu harimwa e mafuzi, ila nda ila husuda, wo yatsukantsi ho hitswani, yatiya ye lourd ho hitswani, ila husuda idzubu harimwa ye mafuzi, ila husuda idzubu, yo utia mndru wane udziro lourd harimwa ye mafuzi hunu, Mrutsodohozwa hunu bure, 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 kudjadjusa mba indru ndziro, sha mrutsodohozwa hunu, kudjafanya hazi ya mangavu, sha mrutsodohozwa hunu, harimwa e mapoli, tsidji mndru amba mapoli, tsi mndru amba dje muhimu, mafuzi de mabega, mayili yanu, ho dingoni, muakhiratu. Yaani, harimwa ye ze alama, harimwa ye zo yambo kana, muakhiratu, yaani, derrière, do dingoni, hundja. Tsi ndo usoni hundjao, tsi ndo bwe fuba dju, no, hamba muakhiratu, nda hundjao, pvanu fuzi dju, surtout o dingoni pvandjao, mkala udohozwa hundjao, na hundjao, mrutso ile, le husuda, eka ikantsi, pvo yatsukantsi, pvo itswani udjo ikantsi hunu, ido tabisha mndru. Iyo nde numéro 3, watukufu, risari vumbuwa e numéro 3, tsibakisha na 2 minutes, pveza wende bo fundi, ze minutes zibaki 2. Numéro 4. Renda uharimwa numéro 4, msamwele ukande ze épaule, nde zinu épaule zinu ho dingoni hunu, mtsodohoziwa bure bure. Ngaridjao harimwa e numéro 4 ili esheleye ze habari numéro 4. Ye numéro 4, nda yinu yambwao فقدان الثقة بالنفس والشعور المستمر بالعصبية والخوف وقضاء معظم الوقت بمفردك سلبية وتشعر بالإحباط. Iyo nde numéro 4. Numéro 4, ekaya ye husuda ngiyo zungoni kedjaroha, mndru kalawa ufikiri ndrongo mbi, na uhara, na fazaa, na mndru tsaha kayeshe, mndru kandza doka deno wandru. Ka mndru nge deno wandru, mndru kadjisanti à l'aise. Yaani, nde numéro 4. Shele, bo wakati ngo hisao, tsibakisha na 2 minutes, numéro 4. Numéro 4. Mwishendo numéro 4. Numéro 4, ekaya, nde numéro 4, ekaya mwanadamu ngudjisante, katsudjisante, iroho hahe. Hari wono hasa ha changer, ngudo djisante na uhara. Yaani, mbe ndo hamba fazaa, wasiwasi, haufu, yo hamba atidji hau hau. Halafu mndru katsudjisante à l'aise eka nge dena wandru. Na iyo tsi nde namna mndru yakaya. Yaani, mndru haka wakantsi woda yuno wandru dahoni, waka uhadisi, waka hamba eza daho, waka hamba, haka ukantsi ne mndru mmahe we hadisi, ne mndru mshahe we hadisi, mndru yaka normal, yo ukantsi na mdzadze wahe wa hadisi, harimwa muda, hatsodja changer, ngutswandza tsodoka yeshe, na uhara, na udjifikiria, katsudjiwona à l'aise she hitswa, ne roho, na fazaa, na, yaani, iyo mengoni mwa ze alama tsena, iyo numéro 4, harimwa eka ila husuda ngiyo ho zungoni, eka mwanadamu ngudjisante keli yokana, haka mndru ho, wo tutrengweni, wo ukantsi dahoni wa hadisi, wa rendesha, mndru ngutsona ha changer, wala mwana, wala mndrume, wala mndrumshe, hadjivuru, yaani, eka nge deno wandru kutsu, katsutseha, katsudjibiwa, katsa à l'aise, ngutsodjivura waye tsena mafikira mendji na wasiwasi na hamu na souci, na udjifikiria ndrongo mbi zindji, kutsodjifikira mangufo, ama pvana tsidjidje, ipvanu rende. Ha, mndru kutsona ma pvanu mndru ngufo, mndru kutsona ma, badi una fikira mbi. Yaani, hatswaniso djifikiria mbi na mafikira mayi, tsidji pvala ngufo, tsidje mwana ngufo, ye mwana ngudjoka ukadjau, pvanu besa mdjoka udungo hazini, pvanu besa mdjoka ufanyao, pvanu bese, ye ndola ngedjoka umenyeha, pvanu bese, ye hazi ya mdjoka uradadje, hazi ya mdjoka urantsi, bese, djau, ye urende. Yaani, mafikira mendji, mendji, mendji ya kishetwani. Yotsodja mafikira mendji ya kishetwani, na mdjivuro waye she, yandzake waye she, kandzake tsi deno wandru, yaani, basi izo mengoni mwa zila alama, eka ila husuda, yisa ikantsi ho zungoni, harimwa o mwili, ça veut dire dans le corps. Si le husuda dans le zungoni là, ça veut dire le husuda dans le corps, et le husuda ila ukantsi là, le husuda ila ukantsi plus fort, le husuda ila ukantsi plus fort dans le ziungo, yapvo iyo nde alama ya nne, fundi, tsibakisha na 1 minute, iyo nde alama ya nne, eka mndru adjiparisa neze wasiwasi, neze fazaa, neze uhara, na utsaha mndru atsodo djivura, tsike deno wananya ho dahoni, tsike deno wandru sha do djivura yeshe, akentsa yeshe, ngo shamburo na yeshe, yaani, na wasiwasi, na mafikira mendji, mendji, mendji. Yo mengoni mwa zila alama eka ila husuda isa ikantsi ho zungoni. Hauka rimwambiyani ukana husuda woyi danger hana masahiri. Ekaya malakul mauti katsurenga ze husuda, eyadjorenga ye place, basi husuda. Numéro 5, tsibakisha na 1 minute, na pvanu zinu ngizo 18. Fundi, tsibakisha na 18, mdjo nisamihini fungwe 5 yo basi, nidjoheleze ya zaiba pvanu ili ze alama, ze 12, ridjani ze, hauka ngizo 18, eka releza 5, apvo ngapvadjo baki nga, ngapvadjo baki 13. Ze 13, ridjereleze maudu, inshallah taala, maudu lundi, inshallah. Nariwafikiane, Nipveze amwelezo apvaha numéro 5, ili ndjo pveza neleze ya Zaima, enamna udjoka ufanya ya Zaima, pvanu apvasa harumwa 1 minute yabaki, ya Zaima, enamna udjoka ufanya. Halafu zila alama 13 zabaki, hauka izo ngizo obligatoire mndru azidjuwe, ili mndru adjidébarrasse, mndru atsidjo djuwa ze ntsanu, mndru amba c'est bon, hadjidébarrasse, na pvala ngena ze 13 zibaki ndzima pvala tsena, mndru katsuzidjuwa izo, lazima mndru azidjuwe izo 18, zo 18, ili mndru ake anlezo, kabofu, mi ngamina mbili, hau bofu, mi ngamina ndzima, hau bofu, mi ntsina hata, lazima, na pveze rende vite fait. Fundi pveza wende haraka, bismillah, rudjo rende niyendjeze mbapvi, plus yahe 5. Numéro 5, bofu, kwendjeza 1 minute, sasa mndru djo nendjeze 2 minutes, pvanu pveze nende vite fait. Mndru djo nendjeze nipveze vite fait, wakati usautsha. Numéro 5, ye numéro 5, nda yinu yambwao الكوابيس المستمرة. Ngarendao vite fait apvasa, vite fait. الكوابيس المستمرة بالكلاب السوداء والثعابين والنار والدم والفئران والسحالي والنمل العظام والأطفال، رؤية، سبحان الله العظيم. Haya. Numéro 5, fundi pveza wendjeze mna minute. Numéro 5. Eka za husuda zikantso zungoni, raka djaroha, mndru kala wauona tabiri za, shiya mndru kala wauona tabiri za, zinu zambwao cauchemar. Cauchemar. Mndru kala wauona tabiri za cauchemar, cauchemar zendri, الكلاب, za mbwa, mndru kala wauona tabiri za mbwa, mndru dona tabiri, rêve, yaani ndzozi, mndru dona tabiri za mbwa, كوابيس المستمرة, mndru dona ndzozi za mbwa, mndru kala wona mbozi za chien, zinu zambwao mbwa, الكلاب السوداء, mbwa ndzidu, mtsodona mbwa za noir, mbwa ndzidu, za chocolat na ndzidu, tabiri za nyoha, zinu zambwao nde ze serpent, tabiri za mndro. Yewa, mndru kala wona mndru wandja mndro dahoni, mahala hundja mndro. Yaani, eka za husuda ngizo zungoni tsena, mndru kala wona tabiri za mndro, mtsodona pvwandja mndro, homdjini pvwandja mndro, dahoni pvwandja mndro. Yaani, pvala mndru ka tabiri ndzozi mtsodona, zila nde ze husuda pvo zilo zungoni, mndru kala wona tabiri za nyoha na mbwa ndzidu ndzidu, والثعابين, na zinu nyoha nyoha zinu, والنار, mndru kala wona tabiri za cauchemar za mndro, mtsodona pvwandja mndro, dahoni pvwandja mndro, tsi djidjao, والدم, hau mndru adona tabiri za damu, mndru kala wona tabiri ngapvo watsindzwao zindru, damu, watsindzwa damu, kala wona ngapvo roho damu, ezungo nga roho damu, hau ngu